Makuta Warugeti mbe Makuta ahora he? Je nahora ngaha kubona. Umunsi waduhagije mani ndaki. Murakomereye. Makuta ndakubona ko muteranye Usunze kabisa. amabuye. Twe turakomeye. Wewe ntuzi none uko Usingira amabuye. Singira uku kube Eh. munsi yarakabutse kamba mbiri ndake. Manda bwite nawe ndarota. Yego mani. Ndarota impene yahindutse umuntu. Impene. Impene yahindutse umuntu. Ya. Kwandi. Impene izi impene yamubona nyene. Izo ndoro shewe wari kuracanga ewe. Ni impene yahindutse umuntu. Si Gute byo yahindutse umuntu gute? Impene yahindutse. Na bya binono nyene Burya byabaye. nyene nk'ibi nyene. Oya oya, Eh. ugaterwana n'umuntu sindi impene. Aho cyagiye hahinduka kikaba ikinono cy'impene. N'ururimi rwarahindutse. Neza. Ururimi. Nk'uru nyene. Oya reka. Umviriza. Ikindi narose imvura yahindutse. Imvura ikiramanuka yahindutse umusenyi. Musenyi. Hamanuka umusenyi. Umusenyi. Eh. Wingira waraye mu kuzimu he. Oya nta mukuzimu. Urabitoye. Wewe mu kuryama ntusenga. Hewe. Ahubwo reka nicare ndayo yagire neza. Icara ngaha nyene. Ah, nyene. Jewe unyegereje. Jewe mbari. Ni impene. Ni byinshi numva n'umutwe warayurusha. Ni byinshi. Ni byinshi. Uraremerewe rero. Ndaremerewe. Tubwire bimwe rero n'ibindi byose. Muramaze kubona inkoko yahindutse ibuye. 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 No Hamukari bagukarija. Inkoko yahindutse ibuye. Oya reka tubesha. Nuko nyene. Tubwire ibindi. Ibindi nabyo We ndumva warayano nibyo hatoroshe. mushaka. Yashaba ni byinshi rwose reka ndababwira ibindi. Umuntu yahindutse ingeregere. Reka kutwifatirana ibijumba. Noca ndayirya nanjye, noca ndayirya. Woca Ndayibonye ingeregere n'ibisongo ndayifitiye. Eh. Ari hehe nyamuntu? Wamubo ari hehe? Wamubonye neza? Namubonye Ari- mu ndoto namubonye. Ah, umvuza ni byinshi. Wamwereka. Eh, Aragira nivyo wamu- narose. Eh. Ah. Ndababandaniriza. Narose ibyo kugiye kurarya byahindutse umusenyi. Kagahungejo kanwe itabigisha imana. Sitabi. Gabanyoro kandi n'ivyoyo ni ganjo ni ganja. Mukishinga kano gahungu. Oya we uwaje kutwiba uyu. Oya wawe uducanganya wewe. Oya, ni Wewe ukuvuga uducanganya ngo kandi ngaruke. si vyiza wewe. Ngaruke ndababwire. We tuba turarya imicanga twebwe. Ca wisigarana ahubwo twebwe turi. Bawundi baba.